Buenas. ¿Cuántas lleva, jefe? Créemelo que está bien tranquilo aquí. ¿A poco sí? Sí, están puras chiquitillas. ¿Pura mojarría? Sí, pero está muy chiquito. Sí, pues para levantarlo bien, que tenga buena pesca, ese más adelante. ¿Más Sí, para allá, a rumbo para Santa Gertrudis o más para acá, para no, más adelante en el tiempo. desde temprano? No, hay cuenta, por ejemplo, ya, Ah, ok. siempre hay cuenta lo que viene siendo de abril en adelante, Sí. ya son las mojarritas más grandes. Ándele, sí. Lo que es ya en tiempo de calor, ya salen más de cuartos, ya están más grandecitas. Y entonces todavía no hay nada No, ahorita. ahorita casi no hay nada, nomás que pues ahorita por puro. Para hacer algo, para hacer domingo, pues. Sí, pues sí, la temporada buena es más adelante, de perdido unos 2 meses y ya se vienen ya